Мин эһэм Саввинов Николай Петрович ийэм аҕата. Кини 1922 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһун Чинэки Боотулуу нэһилиэгин Чинэки түбэтигэр төрөөбүт. Түөрт бииргэ төрөөбүттэр сэриигэ барбыттарыттан кини соҕотоҕун төннөн кэлбит. Бииргэ төрөөбүттэрэ икки киһи сураҕа суох сүппүт. Биир киһи Аҕа дойду сэриитигэр онно сэрии хонуутугар хаалбыт. Эһээм Саввинов Николай Петрович эрэ тыыннаах төннөн кэлбит. Биһиги кинини сыл аайы саныыбыт, киниэхэ махтанабыт, кинилэргэ барыларыгар, киниэ хос сиэннэригэр, оҕолорбор иин куруук кэпсиибин. Бу мин ийэбинэн эһэм бииргэ төрөөбүт быраата Алексеев Данил Никитич диэн. Кини буллаана Уус Алдан улууһун уруккута Сыҥаах нэһилиэгиттэн төрүттээх. Ол нэһилиэк билигин суох. Урут сэрии иннинэ ол нэһилиэк баар этэ. Бу 1992 сыллаахха сэриигэ ыҥырыллыбыт уонна аҕыйах ый буолан баран Орловскай уобаласка өлбүт. Уонна ханна көмүллэ сытара биллибэт. Киркопка сэлиэнньэтигэр көмүллэ сылдьар диэбиттэрэ, ону ыйыталаһа сылдьыбыттар буоллаҕына, оннук сэлиэнньэ диэн вообще суох эбит. Это баай сэрии хаана баара буола гынан баран, оннук сэлиэнньэ суох диэннэр биһи көрдүү сатаабыппыт да кыайан булбатахпыт. Ол иһин кини ханна көмүллэ сытара биллибэт. Кини буоллаҕына бу сэриигэ ыҥырыллан барарыгар хардыы холбоска үлэлээбитэ. Онно оҕото да суох, кэргэнэ да суох сэриигэ барбыта иһин биһи кини аатын үйэтитэммит куруук маннык Кыайыы күнүгэр кини мэтириэтин тутан бараммыт бары аймахтар бары хаамабыт. Малов Дмитрий Зинович прошел до Кенигсберга, служил в роте минирования, разминирования. При взятии Кенигсберга при разминировании подорвался, получил тяжелое ранение, пролежал в госпитале долго, потом комиссовали. Но у него есть медаль за взятие Кенигсберга. Что для вас значит вообще эта акция, участие в ней? Ну, это счастье, это радость, это память о наших дедах, о наших защитниках. И мы гордимся то, что они добились этой победы. И то, что мы живем в этом мире достойно, свободно, самое главное, свободно. Үтүө күнүнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо, бүгүн эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, Улуу Кыайыы күнүнэн сэттис сылынан итиитик истинник бэйэбит дьиэбит дьиэм кэргэним аатыттан эҕэрдэбитин ыытабыт. Бу биһиги эбээбит Анисия Гаврильевна Габышева диэн кини кэргэнэ бу Георгий Романович Габышев сэриигэ сылдьыбытын кини кэриэстээммит биһи тохсус маайга обязательно маннык кэлэн барабыт эбээбитин үөрдэбит, көтүтэбит, илдьэ сылдьабыт, аралдьытабыт. Эбээбит 2023 сылга 100 сааһын туолар, онон ытык кырдьаҕас буолар. Барыгытыгар дьолу-соргуну, эйэни суох буоллун сэрии, суох буоллун өр туругур, эйэ, эйэ, эйэ. Ура!